Presta atención, pues esto puede interesarle. El viernes 17 de agosto, en la Casa para el Encuentro Eduardo Galeano, se realizará una peña juvenil. O si no sabe qué es eso, realizaremos una fogata juvenil y será la oportunidad para que mostremos qué sabemos hacer los y las jóvenes de la ciudad. La música, la cuentería, el teatro, la danza y todas las artes que representamos las y los jóvenes de la ciudad estarán presentes en nuestra casa. Te esperamos.